Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рӕгъ абон студийы Чысиаты Алинӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ Транскамы фӕндаг байгом 17 сахат ӕмӕ 30 минутыл ӕмӕ гом уыдзӕн райсомы 8 сахатмӕ. Транспортӕн гӕнӕн ис фӕндагыл дыууӕрдӕм цӕуынӕн. Райсомӕй та Транскамыл сног кӕндзысты сыгъдӕггӕнӕн куыстытӕ. Президент Бибылты Анатолий йӕхимӕ райста ӕвзонг лӕппу Джыккайты Георгийы, кӕцыйӕн ацы аз апрелы мӕйы дохтыртӕ рабӕрӕг кодтой лимфомайы уӕззау низ. Фембӕлды ма хайад райста сывӕллӕтты хӕрзаудӕн фонд «Подари крылья»-йы сӕргълӕууӕг Цхуырбаты Татьяна дӕр. Ацы фонд Георгийӕн Израилы схос кӕнынӕн ӕмбырд кодта ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Рынчын лӕппуйӕн баххуыс кӕнынмӕ сӕ къух фӕдаргъ кодтой республикӕйы сӕдӕгай цӕрджытӕ. Георгий куыд радзырдта, афтӕмӕй ӕхсӕз мӕйы хос кӕныны фӕстӕ ногӕй медицинон басгӕрст рабӕрӕг кодта ӕппӕрццаг фӕстиуӕг. Уый ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, йӕ зӕрды ис волонтер суӕвын, цӕмӕй ӕххуыс кӕна ахӕм уӕззау уавӕры цы сывӕллӕттӕ бахауой, уыдонӕн. Цы ӕххуыс сын бакодтой, уымӕй бузныг кӕй у, уый нысанӕн Георгий президентӕн Иерусалимӕй лӕварӕн ӕрхаста, Чырыстийы кӕм бавӕрдтой, уыцы аргъуанӕй дзуар ӕмӕ цырӕгътӕ. Уый ма бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ӕмӕ ахӕм уӕззау рӕстӕджы йӕ бинонтӕн алыварсон ӕххуыс чи бакодта, уыцы адӕмӕн. Бибылты Анатоли дӕр йӕхи рады банысан кодта, зӕгъгӕ йын ӕхсызгон у Георгийы ӕнӕнизӕй уынын ӕмӕ йын загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Уӕлдӕр ахуырад райсынӕн нӕ республикӕйы арӕзт цӕуынц ӕмбӕлон уавӕртӕ. Уӕлдӕр ахуырад райсӕн ис дистанцион ӕгъдауӕй дӕр. Ацы хъуыддагӕн нӕм цы арӕзт ӕрцыд ӕмӕ ахуырад райсынӕн цахӕм уавӕртӕ ис, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Уттаты Алюна. Хуссар Ирыстоны гом институт платформа электронон лектор нӕ республикӕйы архайы 2000 азӕй фӕстӕмӕ. Президент Бибылты Анатолий базонгӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ахуыры уавӕртимӕ ӕмӕ дистанцион уӕлдӕр ахуырад куыд уагъд цӕуы, уыдӕттимӕ. Институты ректор президентӕн сарӕзта цыбыр экскурс ӕмӕ йын радзырдта, ног ифтонгадыл чингуытӕ куыд сканировкӕ кӕнынц, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг литературӕ электронон хуызмӕ куыд ракӕнынц, уыдӕтты фӕдыл. Автоматические сканеры, в основном они используются для перевода офисных документов в электронный вид, имеют огромные скорости сканирования. 2-3 минуты на одну книгу. У нас имеется два таких сканера, общая производительность порядка 6-7 тысяч книг в месяц. То есть мы имеем абсолютно электронный аналог этой книги. Вот. Здесь, конечно, уже не требуется каких-то программных обработок. Бибылты Анатолиймӕ базонгӕ программӕ Ирон чиныгон бынтимӕ дӕр. Программӕ уагъд цӕуы паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ӕмӕ уый фӕрцы сканировкӕгонд цӕуынц ирон фысджыты чингуытӕ. Уый фӕстӕ уыдонӕй электронон хуызы спайда кӕнын йӕ бон уыдзӕн алкӕмӕн дӕр. Президент ма бабӕрӕг кодта виртуалон класс дӕр. Ам ис интерактивон фӕйнӕг ӕмӕ дзы цӕуынц онлайн-лекцитӕ, ома ахуыртӕ цӕуынц дистанцион ӕгъдауӕй. Бибылты Анатоли бузныджы ныхӕстӕ загъта Дмитрий Готовӕн, ахӕм стыр куыст кӕй бакодта, уый тыххӕй. Это действительно нужное дело, очень нужное дело. Теперь во всем мире новый человек может открыть электронную библиотеку на своем родном языке, прочитать работы, которые были сделаны нашими классиками. Это великолепное дело. Вам огромное спасибо за это. И я думаю, что еще не один раз вы нас обрадуете вот своими такими серьезными шагами в плане развития осетинского языка. Гом институты уӕлдӕр ахуырад райсӕн ис юриспруденцийы, экономикӕйы, менеджменты, психологийы, конфликтологийы, арӕзтады ӕмӕ ӕндӕр фӕдыздӕхӕнты. Банысан ма хъӕуы уый дӕр ӕмӕ гом институты цы дипломтӕ райсынц, уыдон нымад кӕй цӕуынц Уӕрӕсейы Федерацийы дӕр. Отаты Алена, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Республикӕйы сывӕллӕтты зонындзинӕдтӕ рауӕрӕх кӕнынӕн ахуырады министрад фӕуадзы алыхуызон конкурстӕ. Ацы аз уагъд цыд дыууӕ ахӕм конкурсы. Ныр фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ сӕ схорзӕх кӕныны нысанӕн мадзал уагъд ӕрцыд Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Тымбыл фынг уагъд ӕрцыд ахуырады министр Гасситы Наталийы къухдариуӕгадӕй. Ӕмхуад райстой горӕты скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ. Ӕнӕхъӕн аз ахуыргӕнинӕгтӕн уагъд цыдысты дыууӕ конкурсы Мӕ фыдӕлты мӕсыг ӕмӕ Хуыздӕр зонадон басгарӕн куыст. Ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ зонадон къухдариуӕггӕнджытимӕ бакодтой стыр куыст ӕмӕ ныр уыдон радзырдтой сӕ куыст куыд цыд ӕмӕ ахӕм темӕтӕ цӕмӕн равзӕрстой, уый фӕдыл. Сегодня для того, чтобы в преддверии Нового года подвести итоги нашей пройденной работы. Наши результаты, они должны быть, конечно, известны не только вам, но и всем нам, всем педагогам, всем детям. И хотелось бы сегодня немного с вами поговорить о ваших работах, о том, над чем вы работали, что вы вынесли для себя, над чем вы задумались. И, возможно, какие-то планы у вас уже есть после того, как поработали над той или иной темой. Финалисттӕ сӕхӕдӕг куыд радзырдтой, афтӕмӕй сын цымыдисон уыд нӕ фыдӕлты историйы тыххӕй фылдӕр базонын. Конкурсы хайадисджытӕ бирӕтӕ ныффыстой сӕдӕ даты Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты хайадисджыты тыххӕй. Уыдон сӕ куыстытӕ ныффыстой зӕрдӕбынӕй, спайда кодтой ныры онг зындгонд чи нӕ уыд, ахӕм ӕрмӕджытӕй, уӕлдайдӕр та ӕрмӕстдӕр сӕ бинонты архивы цы нывтӕ ис, уыдонӕй. Конкурс Мӕ фыдӕлты мӕсыгмӕ бавдыст ӕрцыд ӕрмӕстдӕр ӕхсӕз куысты, ӕмӕ уыдонӕй цыппар равзӕрстой финалмӕ. Конкурс Мӕ зонадон басгарӕн куысты хайад райстой 34 ахуыргӕнинаджы. Уыдонӕн сӕ бон уыд искӕцы зындгонд ирон адӕймаджы равзарын ӕмӕ уый тыххӕй ныффыссын, куыд зӕгъӕм, фыссӕг, нывгӕнӕг, композитор. Нӕ зындгонд ирон гоймӕгты цард ӕмӕ аивад сывӕллӕтты куыстыты ӕвдыст ӕрцыдысты бынтон ӕндӕрхуызон. Ахуыргӕнинӕгтӕ ныффыстой Хаджеты Таймуразы, Ӕлборты Феликсы, Галаты Барисы, Гергиты Валерийы ӕмӕ ӕндӕрты тыххӕй. Мамтаты Дмитрий та ныффыста йӕ дада Бегойты Владимиры тыххӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ дзы фӕцыдис ӕмӕ ирон ӕвзагы тыххӕн куыд тох кодта. Уӕды рӕстӕджы зын уыдис ахӕм хъуыддӕгтӕ саразын, фӕлӕ уый мӕлӕтӕй нӕ фӕтарсти ӕмӕ батох кодта ирон ӕвзагы тыххӕн. Мӕнӕ бирӕ хистӕр дӕр нӕ уыдаид, фӕлӕ ирон алфавит куыддӕр гуырдзиагыл баивтой, афтӕ уый иу ран ныллӕуди ӕмӕ уыдысты фондзӕй ӕмӕ батох кодтой ирон алфавиты тыххӕн. Уый фӕстӕ арвыстой Карагандамӕ ахӕстонмӕ. Уым фӕбадтис аст азы. Сталин куы амардис, уӕд рыздӕхтис фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ. Ам ыл сӕмбӕлдысты дзӕбӕхӕй, фӕлӕ уӕддӕр ныллӕууыди. Хъуамӕ байкодтой Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Хуссар Ирыстон. Аивӕдты лицейы иуӕндӕсӕм къласы ахуыргӕнинаг Козаты Аслан та йӕ конкурсы куыстӕн равзӕрста актрисӕ Быдзенты Цицнарийы цард ӕмӕ сфӕлдыстад ӕмӕ бирӕ хорз тӕлмӕнтӕ райста йӕ куыстӕй, уымӕн ӕмӕ бирӕ цымыдисон хабӕрттӕ базыдта ӕрмӕст Цицнарийы цардӕй нӕ, фӕлӕ ма паддзахадон драмон театры архайды тыххӕй дӕр. Я выбрал эту тему, потому что меня заинтересовало творчество Биченевой Циснари, так как я знаком с ее братом Геннадием Шевидовичем, который является учителем национальной хореографии в Государственном лицее искусств, где я и учусь. Меня заинтересовало творчество его сестры. Я попросил Геннадия Шевидовича познакомить меня с ней, на что он мне положительно ответил. Он познакомил меня с ней. Я с ней лично общался, многое для себя изобрел от ее общения. Я многое понял. Она объяснила мне, как тяжело было театральной труппе во время войны, как они обходились без здания государственного театра. Конкурсы хайадисджытӕ се ппӕт дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕй ӕмӕ сӕ куыстытӕ мыхуыры рацӕудзысты хицӕн чиныгӕй. Конкурс Мӕ фыдӕлты мӕсыг уӕлахиздзаутӕ та уымӕй уӕлдай хорзӕхджын ӕрцыдысты зынаргъ лӕвӕрттӕй. Чиркъоты Регина, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Ирон адӕмон аивад популярон кӕнын ахӕм у йӕ нысан Адӕмон аивады республикон центрӕн. Уый нысанӕн ам бацӕттӕ кӕнынц алыхуызон цымыдисон мадзӕлттӕ. Ног азы размӕ та республикон центр сорганизаци кодта фестиваль-конкурс «Зилгӕ кафт». Фӕбӕрӕг сты йӕ уӕлахиздзаутӕ дӕр. Ныр фондз азы фӕд-фӕдыл культурӕйы министрады дӕлбар адӕмон аивады республикон центр сорганизаци кӕны конкурс-фестиваль «Ирон кафт». Ацы аз дзы хайад райстой горӕты ӕмӕ районты хӕдархайгӕ хореографион ансамбльтӕ ӕмӕ скъола-студитӕ. Фестиваль-конкурсы темӕ уыд «Зилгӕ кафт», уымӕн йӕ нысан у ирон адӕмон аивад популярон кӕнын. Конкурсы хайадисджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ ирон адӕмӕн кафыны хъуыддаг ӕрмӕст национ культурӕйы хай нӕу, фӕлӕ ма бирӕ фылдӕр, кӕцыйы ӕвдыст цӕуы адӕмы удыгъӕды фидардзинад, традицитӕ, кӕцытӕ лӕвӕрд цӕуынц фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз скъола у фӕсивӕды хъомыл кӕнынӕн дӕр. Сывӕллӕттӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ алы ирон адӕймаг дӕр хъуамӕ ӕвдиса йӕ уарзондзинад ӕмӕ йӕ хъарм ахаст ирон сфӕлдыстадон аивадмӕ, кӕд профессионалон архайӕг нӕу, уӕддӕр. Нӕ кӕфтытӕ куы нӕ развивать кӕнӕм, уӕд гӕнӕнимӕ даже фесӕфой, ма нӕ традициятӕ хъуамӕ хъуыды кӕнӕм. Ӕмӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй дарддӕр дӕр афтӕ кафӕм, ерын куыд стӕм, или даже ноджы хуыздӕр. Тынг нӕ фӕнды рамбулын, нӕ кафтытӕ дзӕбӕх сцӕттӕ кодтам, ноджы ис ма дзӕбӕх нысаниуӕгтӕ райсдзыстӕм. Мы сегодня танцуем танец абхазский и также зилгӕ кафт. Мы очень сильно старались, чтобы выиграть, и мы надеемся, что заберем отсюда первое место или же гран-при. Цалынмӕ сценӕйыл сӕ арӕхстдзинад коллективтӕй сӕ иу хай ӕвдыста, уӕдмӕ иннӕтӕ та сӕхи цӕттӕ кодтой, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтой. Фарастӕм скъола акафыдысты мӕ ныр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, куыд сын саргъ кӕндзӕнис жюри сӕ кафтӕн. Мах куынӕ сырын кӕнӕм ӕмӕ сӕ куынӕ размӕ кӕнӕм, уӕд нойводдӕр фесӕфджени сӕ ӕмӕ нӕ культурӕ дӕр. Конкурсы хайадисджыты арӕхстдзинадӕн аргъгӕнӕг уыд профессионалон жюри, кӕцыйы сӕргълӕууыд зарды ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы» аивадон къухдариуӕггӕнӕг Булацаты Таймураз. Уый банысан кодта, ахӕм фестивалтӕ уадзын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уый. Уымӕн ӕмӕ ахӕм мадзӕлтты фӕрцы сывӕллӕттӕн раргом вӕййы сӕ курдиат ӕмӕ иууыл сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ кӕй цайдагъ кӕнынц национ аивад уарзыныл. Уыйбӕрц къордтӕ нӕм ис, ӕмӕ рӕсугъдӕй сӕхи равдыст. Йӕ бон кӕмӕн цы уыди, уый. Сывӕллӕттӕй мах бирӕ хъуамӕ ма агурӕм ӕрма. Мах сын фыццагдӕр хъуамӕ раттӕм, что ирӕттӕ сты. Мӕ ирӕттӕм цы гъдауӕй. Алы кафт дӕр ӕгъдауӕй цӕуы, зард дӕр ӕгъдауӕй цӕуы. Мӕнӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ уыдон амонынц, ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон уыди, мӕнӕн не хсӕн нӕ кӕстӕртӕ рӕсугъдӕй кӕй рӕзынц. Сӕ кафынмӕ кӕй равдӕлди, уый хорздзинад у. Сывӕллӕттӕ кӕд фыццаг тыхстысты, уӕддӕр сценӕмӕ рахизгӕйӕ уыдонӕн бантыст дӕрсгӕ сӕ арӕхстдзинад равдисын. Коллективтӕ алкӕй дӕр ныфс уыд, уӕлахиздзау уый кӕй суыдзӕн, уый. Фестиваль кӕронмӕ бахӕццӕ ӕмӕ жюри фехъусын кодта аивадон конкурсы уӕлахиздзаутӕ. Ӕртыккаг бынат адих кодтой Тъбеты ӕмӕ Знауыры культурӕйы хӕдзӕртты хӕдархайгӕ коллективтӕ. Дыккаг бынат бацахстой Къостайы хъӕуы ӕмӕ горӕты фарастӕм скъолайы хореографион коллективтӕ. Фыццаг бынат та бацахста Дменисы хореографион коллектив. Скъола-студийы хъомылгӕнинӕгтӕ сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Ирон» ӕмӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны хореографион коллектив дӕр бацахстой фыццаг бынат сӕхи номинацийы. Питеты Ирина, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут 15 декабры боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ирд боныгъӕд бонӕй 3 градусы хъарм, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Дзауы районы дӕр ирд боныгъӕд бонӕй 1 градусы хъарм, ӕхсӕвы 9 градус уазал. Къуайсайы ирд боныгъӕд бонӕй 4 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 7 градус уазал. Ленингоры районы ирд боныгъӕд бонӕй 4 градусы хъарм, ӕхсӕвы та 3 градус уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ирд боныгъӕд бонӕй 4 градусы хъарм, ӕхсӕвы 6 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.